Omwanche omorigereria oyo kabere omoseneta omochore Gloria Orwoba gokwana rituko ria rero ase omoyega bw'okoigorwa kw'eabisi enye y'ekiama gia DCP ekere inse y'oborai bwaye omosike Rigathi Gachagua ase ekaunti ya Kiambu nigo bono amochire egati y'abarai abwo baesokire ase amatuko a bwango iga na korwa chinkwana echiarokanire korenta oboamate obobe egati y'abagusii amo negesaku ki'abaikoyo. Orwoba nigo bono atebire nigo bagenderete kobeka emeroberio bosio obochori obonene koenekia buna ebisaku ebi bibere Mbichi kobwaterana korenta amaonchoreria ase oborai. Lishwa na Rigathi Gachagua. Sisi tunasema hivi, nisikize kidogo, nisikize kidogo. Kuna mashetani, kuna mapepo, mashetani, mapepo yametumwa na Kasongo kukuja kutenganisha jamii ya Wakisii na Wakikuyu, na nataka kusema leo nikiwa Kiambu, shetani.